Da·alo ang baksa Pa Rakesh A Sangma, jean Babilaparani sitting MDC ong·a. Un baksa da·o ia 2023 election-ni bidingo agangrikanggen, maina ua da·o Gambegre-o NPP-ni candidate ong·e chakatenga. Dikimna skanggipa sing·aniran a skanggipade politics-o ong·jachim diban aro businessman-sachim. Businessman-oni maini gimin na·a politics-o napna gita interest ong·a? Beben kaketko aganode skangode ade mamung dakeba chanchiani dongjachim, politics-o napna gita dakemina. Dakba na·song gimikan uina man·a, ma·sina man·a, angni mama sagi, jean Dalamgre constituency as well as Gambegre constituency-niba saksa MLA changgittam ong·gipa ong·achim. Ino skangonin mamani perseverance-de dongachim, jekai emna aba politics join ka·na nimina. Dakoba anga uno mitingde aba prepare ong·ja. Maina aba on·kange emna public-rangna dangdike on·na man·gen man·jako aba name mancha ma·sija. Uni gisepo je somoio mama, when he was in his dying bed, uno angko, angna changsa janapa dongachim. Angni manderang brange dongengaha. Iarangko na·a nirok sandianiko dakode nampagenchim. Dakba ua gisikosa bini last wish-ko wish ka·na, fulfill ka·na gita dakeminasa angade politics-o join ka·a gita dakai. That was my first step. Then unonide na·song nikani dongenga. I am going forward, hopefully to go forward in a positive note in coming years. Eming na·a MDC, maini gimin MLA chakatnara miksongska na? Ibo 7 Babilaparani constituency-ni nongo an·ching gimikan uina man·a. Badiaba polling stations-rangde Salmanparaba man·a, aro Gambegreo man·a. Je somoio anga MDC man·aha, uno pressure-rang public-onin dongachim, jekai emna anga chakatna nanggen MLA nako. Dakoba uno mitingna kingkingba anga prepare ong·kujachim. Jekai emna anga ia emna MLA chakatgen, chakatgen, ba chakatgen, ba chakatjawa. Dakoba uni gisepoba high command-oniba instruction sokbaha, je anga ia emna chakato nampagen nako. Then initial years period-rango joton ka·e nia, manderangming connect ka·e nia, aro dingtang dingtang dilgiparang an·chingni block level-ba ong·bo, gimikan iba emna bisong pressure ka·ani giminsa anga da·o chakatangenga aro beben Nokgipani ka·sachi namen namen election-ko matchotangode, hopefully we will be successful. Hard work ka·na nangakode ka·en dongenga, beben all candidates are trying their level best. Darangba ino am·atchanade chakatjaenga, gimikan am·nan kal·onga. Ian an·tangni kam ka·na nangako kam ka·e dongenga. Let's keeping finger crossed that we'll be successful. Emna MDC-ode na·ara candidate mingsinggiparangkon mo, sitting MLA-kon nambajok. Da·o ia changara, ia changba nang·ni constituency-o TMC-ni gita ong·jamaina, da·o aro sitting MLA-ba changgittam MLA ong·gipa donga. Indake bilakgipa candidate-rang baksa dakgrikengon, na·ara ka·dongama ia chang amna? Definitely, I'm doing my level best. Manderangna dangdike on·enga, kam ka·e on·enga. Gimik chakatgiparangan amnaha kal·enga. Gimiknin planning and strategy donga. Apsan dakemna angniba planning and strategy donga. Manderang nikenga angni kamrangko and appreciate ka·enga. Where was NPP in last election? Iarangko na·song statistically nioba na·song ma·sina man·gen. And da·alni date-o, where is NPP Gambegre constituency-o? Statistically na·song an·tangtang research ka·oba na·song ma·sina man·gen. I don't want to talk big at this point of time, but we'll wait that we will be successful in this election and by March 2nd, an·ching ma·sina nikna man·gen. So I don't want to talk big, but I'm positive that we will be coming out with a success. Emna NPP party-ni manifesto-san ong·gijamaina, diba nang·ni personal manifesto, jekon na·a Gambegre constituency-na miksonge chakatengachim. Mai dakgipa kamrangko ka·na nanga, skanggipa dakna nanggnirang donggen ine na·a chanchia? Nibo, kam ka·na nanggnirangde agana ong·ode, I think ia interview bilongen roanggen. Dakoba uni gisepo angni personal observation-o nikani gita dakemina Gambegre constituency, anga darangko jaksi ong·tarie aganjaenga, but I don't know for what reason ia ong·na man·ja. But very surprisingly, da·ona kingba Gambegre constituency-o an·ching matriculation center da·ona kingkingba dongkujaenga, which I personally feel that is the need of the hour. Chinga education sector-ko chinga tangdoatna nangode, an·chingni chadamberangko educationally uplift ka·na nangode, iarang nangchongmotgipa ong·achim, dakoba why da·ona kingkingba ong·kujaenga, iako anga ma·sina man·ja. Of course, anga successful ong·ode, iarangko anga dakangkugen, aro rama jalangrangde na·song nikarin dongenga, mai obosta ong·enga Gambegre constituency-o, any kind of developmental work, iarangko na·song gimikan nikna uina man·a, public-ba ma·sia. Iarangkode anga janapna sikja, dakoba first and foremost, anga maiba ka·emna Nokgipani ka·sachi, chu·gipa ong·ode, educational sector-ko, especially getting affiliated, you know, matriculation center dakgiparangko anga kam jako re·anggen mikkangchi. Demna bon·chote nang·ni nikaniora Gambegre constituency-ni voters-rangara ia chang election-o nang·ko mainigimin seokgen ba NPP-ko ba nang·ko seokgen ine na·a chanchia? Ia answers-de, I believe, public-rang name on·atna man·naba donga. Dakoba angni nikani gita angni kamrangko niarimna. Uni gisepo aba saksa haida chakatgipani gisepo one of the young candidate ong·animan. And anti-incumbency-koba niarimna, batanggimin salrango jerangan MLA ong·achim, uarangkoba change ka·ani gisiko na·a donga. Ia dakgipako niarimna, I believe people are looking for a change at this point of time. So I'm positive that we will be successful in this election. Mitelbea nang·ni gamchatgipa somoiko ching baksa on·e agangrikahani gimin. Da·alo na·simang nikangna gita man·aha, Gambegre constituency-ni NPP candidate Pa Rakesh A Sangma, Hub News special program-na agangrikaaniko nimin nisoenggipa sakantikon mitela.